Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps cu ta diesocho di november. Siman pasa dies di november tabata tin recordamento di e Catalina Martis Yanga kende tabata un catibu cu den añanan diesocho trinta y pico, trinta y cuatro pa ser exacto, a lanta pa para i rebeldiá kontra abusunan ku ta tuma lugá kontra su koleganan i e mes natural riba plantashinan. Nos tur ta kòrda ku na diesshete nobenta i sinku tabata Tula lanta na Kòrsou na Sabaneta i aki na Boneiru tambe e laga nos bisa e hairu di lucha kontra inhustisia a pega i e na diesocho treinta i kuater Catalina Matis Janga a lanta pa buska Derecho i hustisia pa e katibunan. A bira kustumber di gobièrnu ku riba dies di novèmber nan a instituí loke pa duna un rekonosimentu di dos sekshon, un di kultura, pa asina rekordá nos herensia kultural ku Boneiru tin, e otro ta netamente den e espíritu di e lucha di Catalina pa duna rekonosimentu na personanan ku a hiba lucha den aki den nos isla pa hustisia, pa tambe kaba ku abusu, eksplotashon i inhustisia kontra e klase trahadó. Ta un kustumber ku nan ta ora ei skohe. Un of mas sindikalista pa haña e merito, no, un sindikalista pa haña e merito, e aña aki nan a skohe dos pasobra aña pasá no a tene e konmemorashon pa motibu di covid. E aña aki a toka na kompañero kolega Roger Gijsbertha pa a haña e chapi di lucha pa su meritonan di lucha pa loke ta trata e klase sindikal, pero naturalmente e ta tin mas lucha ke el a hiba lucha politiko pa loke ta trata e klase menos menos pudiente riba nos isla i esei a pone ku gobièrnu a invit'é i a eskohé, natural nan ta pidi bo puntra e persona en kuestion ke ta akseptá e chapi, natural ta ku su. Konfirmashon nan ta dun'é, pasobra tin hende tambe ku no a akseptá e chapi o dia nan a ofresé, pero e si a akseptá e chapi i huntu ku su kolega djarason siman pasá Nalda Manuel ku a enkabesá komo promé dama e sindikato APFO nan a haña e Chapi di lucha y banda di dis pa menciona tabata Foyan Boys p'e parti cultural y un grupo di hobennan di arte di arte di palabra a haña e chapi. Pero awe nos tin combersa cu Roger pa nos bay un tiki den historia, tiki den su bida, con el a mira e chapi di lucha aki y con el a experienci'e y kico ta e te mes por conta di su luchanan cu el a hiba. Roger, bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi, como e ta Willem? Si. Paso ora cu mi bisa bo. Ale, kita eso y anto ale mas mas riba si. Bo tene así pero si. Bon. Ya. No, no, un gusto. Pe pe sali si. Si. Bon tardi radio escuchas. Ora mi bisa bo nochi Willem e conta serio. Ora mi bisa bo compañero Willem e cosa serio. Bon? Ok. Mi a haña un karta di gobièrnu si Uskal fecha promé di novèmber relashoná ku konmemorashon di Martins Martins di Catalino Yanga ku a liderá lantamentu katibu na diesocho 34 si dies novèmber. Anto si bo lesa e pa oyente ta bon. Pa conmemora lantamento di Catalina di diesocho treinta i kuater bou di guia, no, lantamento di catibu di diesocho treinta i kuater bou di guia. Di Maria di Catalina Janga, Gobièrnu di Boneiru pa medio di Sekshon di Kultura, Arte i Literatura, skal, ta duna e kongregashon yamá Chapi di Lucha. Esaki komo rekonosimiento na siudadanonan ku a traha pa adelanto di nos komunidat riba tereno sindikal i esun kultural. I aki Gobièrnu di Boneiru, skal, a skohe bo persona pa risibí kondekorashon ariba menshoná, den e kaso aki riba e área sindikal. Adhunto e invitashon, nan a pone e invitashon aserka. Ku nos por mustra kinan ku invitashon ku ta bin ora pa e persona i tambe esunnan otro ku nan ta invitá pa ta presente e anochi ei. Pues e e karta ta firmá pa hefe interino Felix Papito Tomas. Mi tin un gran apresio pa Felix Papito Tomas. Sí, for di su liderato. Endo tambe Robert Sanchez na skal i Nonchi tambe i tur otro empleado. Dikon? Nan ta hasiendo un bon trabou. Sí, pasobra e penultimo bia ku mi a drenta den skal, e dies di novèmber e 2021 ku mi a drenta, kasi mi ta keda Ecuador mi ta traba pasobra mi a mira un kambio magnífiko. Den kual esei mi ta duna nan un mérito i sigui asina i asta mi ta kere ku mi tin hopi aña fi aparato i nunka mas tampoko lo mi bai den aparato ei, pero ku ta bal la pena si. Pa cual di gobierno actual y den futuro inverti mas den skal manera bo nos gobierno of bo compañero gobierno como mes a caba lesa esey. So cultura di un pueblo ta su entendidad ok anto esey mi ke bisa bon cla como tal bon. E di dos cos Ku mi ke buta énfasis riba dje ta ku pa buena marcha di e programa pa evitá ku e kos mester kue otro rumbo, mi ta respetá derecho fundamental di kada ser den kualke forma, si. Un kos ku mi ta pidi tambe si pa tur otro hende tambe respetá mi derecho. No cuestiona mi derecho, mi no cuestiona niun otro su derecho, si? Nos por intercambia, si? E men di a nifica e ora ey mi ta, mi mi ta y nunca lo mi no cambia. Pasobra mucha di mundo mi ta, pero deftig y deskundig. Mi ta respeta derecho. Mi no ta defende fayo, Mi ta traha mi fabor, pero mi ta muri si pa derecho. Laga nos bon kla esei. Anto, ora e esnan leu, si mi hasi pregunta, despues pa kontestá. Pero si mi konsiderá komo invitado, si e pregunta ei no tin niun balor agregá pa adelanto, ta mi derecho di no kontestá. Esei ta mi pidi rèspèt. Lantá mi ta bisa kompañero Willem pa no tin komplikashon na kaminda. Uno. Awor, manera bo kaba lesa karta kompañero Willem, e kos ta molestá mi hopi, bo sa. 18:34. Si. Mi konse Martins di ka den yanga, mi konse Tula, shanga parta, no ne, i mundu mas set, si. Pero lokual ta molestia mi, no, 2021 mi ta risibi un chapi, awo pa si ta un chapi nan ta bisa mi nan ban pachi otro, pero mi paña un karta. E gobierno di Bonaire ku skal si den kuadro di Martins i Cadena Yanga ku a liderá na aña 1834 altamente katibu. Bon rumannan, anto un luna promé dies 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 di òktober, diesun aña despues den Parke Wilhelmina. Den Parke Wilhelmina, banda musikal na gran eskala, koe bebe, koe kome, por nada vürwèrk anto un luna despues e koe un kontraste mami, ok. Tur hende sa kaba kon e kos ta bai den un forma, mi ta bai riba esei, esei mi sa di bisa, tin hende ku a aprobá dia dies di novèmber último ei. E aktuashon tin ku a desaprobá tambe. Te men esunnan ku a desaprobá mi ta respetá. nan opinion, ta nan derecho. Pero den mi corazon limpi p'e lucha di cual mi para p'e, mi a haci bon, cla. Anto poco poco e cos a saki den pueblo y cu tempo nan ta comprende. Awor, compañero Willem, 18 34. 20 21, 187 aña despues, si, Gobierno di Boneiru ku skal ta entrega ami riba e parti sindikal ei, en konekshon ku lantamentu negativo, anto ainda nos ta preso, anto un luna promé, e mesun gobierno ba bandera i bandera e ta kontraste. Ok, bon, awor mi ta bin to the point. So si no e ora e ora ta bai, nos ta keda kla. Si. Riba e karta kompañero Willem ku bo a kaba lesa ei, ta den area sindikal mañe. Bon? E nan kria awor aki. Bon? Normalmente den mi formashon sindikal e mester den kuadro, pero esei un diskushon. Sindikalismo. Mi a demostrá kaba Dia dies, ora Robert Sanchez a bisa mi CV, ke mende esei mi ta ku bisa awor aki, mi ta yega awor aki binti 21 bai dilanti. Kon sindikalismo, no esei so, iglesia, komersio, bankero, horeca, Politica, Posibel ta bara pa Union Sindical Boneiano. Mescos cu tin Asociacion Banquero. Tur nivel. Nos mester rumannan union. Si, anto ora no papia sin bibe. Bon, ta pesey mi a comunica, mi no sa cu Gobierno cu Scal a evita Osibo. Ami a invitá Osibo komo ex sindicalista, Fedebon i Afro Boneiru. Osibo ta presente. Afro mi no sa ku e presente si òf no. O Robert Sanchez ta ser No, Robert Sanchez ta minister pero esei anyway ke men di mi a komuniká kuné pero e ora ei e por ta konflikto di interes e por ta mester seremonia anto si el a delegá mi un persona ku ami mi a entreg'é so mi ta duna un wega limpi fair play so hamas y nunka hamas y nunka sindikalismo aktual Mariano ku mi ta ex sindicalista ku mi ta risibi un karta komo tal por tilda mi ku mi a risibi un chapi di lucha den e direkshon ei pa mi méritonan sindikal anto sin evitá E sindikato. Korekto. No komprendé. Mi esei yun por tilda mi. Anto awor kos bin. Union Sindikal Boneiano, Osibo, tin tur derecho di asistensia. Si? Fedebon, Afro Boneiru mester reunifiká den Osibo. Anto den kuadro di e chave di lucha riba e rea komo tal, mi ta sinti mi obligá pa mi bai duna un aporte pa tantu Fedebon, tantu Afro Boneiru reunifiká den Osibo. E ora nos ta biba union. Si, kimen di hamas i nunka, no, inapsetabel si ku riba nivel di liderato e miembronan mester ser afektá. Ok, kimen di mi ta bolbe ripití ku Osibo tin tur derecho di eksistensia i mi ta bai tuma Inisiativa pa mi aserká tantu Fedebon, Afri Boneiru i Osibo si mi por den kuadro di esaki lucha pa Fedebon i Afri Boneiru reunifiká pero respetando outonomia di kada sindikato den union. Si, pero inapsetabel si ku no importa ken kon ku ke lanta sindikatonan despues ku tin kaba un bòdi yama osibu. Esei pa mi ta inapseptabel den kuadro di e lucha, e chap di lucha ku mi a risibí den área sindikal. Esei si mi no ta apseptá. Bon, anto. E ta duro pa bisa si, esei ta e bèrdat. Awor aki riba e merkado lokal, mi tin kuater aña kaba mi ta lesa tur di koran. Tur dia ta sali aviso mester sinku mensla, sinku karpinté, sinku baifeite, un monteur. Anto akudí na Kaya Nelandia e orario. Despues di dos tres luna nunka mi ta sa di asina tantu kontratista. Na Boneiru. Pero despues ku nan mester traha do, anto ku nan akudí e ora e kontratista ta importá. Ma ami ta mir'é. Anto mi ta premirá si osibo Bon, AFO, no. Anyway, Tur e sindikato. Tur e sindikatonan mester traha un plan den konsulta ku gobièrnu e di maneho. Kon por traha un resort hotel, bo por traha un kas, kla, pero ora bo kaba traha un resort, un hotel no, bo mester waiter, bo mester maneho, nan mester un maneho di liña. Mi ta papiando awor aki ta mi merito sindikal. Korekto. Anto e ora ei p'esei mi a susa mi karmo yanga tur bon boniano ku ta meskla ku ta karpinté bai feter nan ta okupá. Otronan a bai ku penshon den un karmo yanga. Mi no mester aiden komo sindikalista mi ta sinti bashí si no mi ta pronostiká. Ku aki sinku aña nos ku tur respet si pasobra nan ta trahadó ke men di komo ta mi bon ke men di trahadó ami ta bisa ku nan di rasa anto nan ta bon trahadó mi ta bai mondi nan kompañero Willem sa seis or dia bo pek ta abri na men tor topa dos trahadó por ña nos aden pa nan tas para transporte awor aki ora ku mi sali ta bende elekshon na Shikema na e chines nort di Mentor Antriol ei bo ta haña tres Hende haitiano ku nan rugtas ta wòrdu transporte anto tur riba telefòn. Bo ta sigui bini na ocho ocho snèk bo ta haña un sinku latino seis sort tur riba telefòn wòrdu transporte. Josbar mesun kos ora ku bo sigui kaminda èks tèrs oraño bo ta haña nan ora ku kai papia kunes e nan tur. Anto esnan bai laat bin abou. Yun Boneiano. Mi ta bai mondi. Mi ta sali bek Nuevo si bai mondi bin abou e mesun ruta. Ta mira tur e trahadónan ei ta sintá, bo ta haña Boneiano ta bebe rom. Esei ta bèrdat. Bo shèk ku bo understand. Understand ta bon. Esun ku meresí, e lei ta bon. E di bèrdat mi ta bisa no. Ami ta hasi feit onderzoek. Hechos mi ta papiando aki. Mi ta hasi wetenschap onderzoek, mi ta hasi investigashon sientífiko, so mi ta un sientífiko. Pero ora mi papia, ta bèrdat. Awor. E ora ei, ei den tambe mester, e oi ta hasi doló, bo sa mi komo ex journalista. No, mi ta komprendé. Si, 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 e ta hasi doló. Anto e otronan bonianonan a bai penshon, nan ta kohe trabou leve. Anto ei den mi ta kere ku Usibo òf sindikalismo boniano mester tuma kontakto ku Sentral Sindikal Dominikano. Central Sindical Peruano y Chines. So si bo mira esey ta e grupo mas grandi ku ta laborá. Ke men e diferensia ta hopi grandi. Den ora ka e europeo. Ke men mi ta papia di discriminacion, mi ta papia di. Bo ta konstatá. Si, ta konstatá. Awor. Ami ta bini esei no, pero e ora ei si sigui asina aki nos ta perdí. Ok, pero bo bo nan por tilda e dominicano, e peruano, e chines, e makamber, no no bo tilda nan. Nos gobierno si importa kua nan mando Mester tin un maneho. maneho den ya. Bon. Anto e ora ei nos a Willem, e ta bon klas esaki e parti sindikalismo, kantoor tin ora ta bai? No, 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 e ora, binti minuut ta bai. Bon, anto e ora ei. Awor, tòg mi ke hasi algun pregunta. Ba, ba, ba deliñá bèrdat bo di pa bo bai dilanti, bo ta, bo ta bai den CV, bo CV a wòrdu menshoná sufisientemente. Sí, sí, ta mester. Pero tòg ta bon si pa bo por ilustrá un tiki, foral pa e ho, e hóbennan, kiko tabata bo ta mira e, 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 e komo diferensia entre e sindikalismo ku abo tabata aktivo aden i awor aki bo ta sinti falta di, di e, nan bisa e agresividat, E falta di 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 hende a sali dilanti. Unda bo ta kere esei su su ta sinta? Formashon. Formashon. Si djarason siman pasá dies di novèmber ora Roos Sanchez a presentá mi CV ke mi ta formashon. Formashon. Mi no a bin abi No, mi ta komprendé. di kon pasobra e e nòmber ta konta, e formashon ta konta. Anto no sindikal so. Mene Carmo Yanga bisa. Djawes siman pasá, nèt un siman. Ke men di si tin un plan e por instruí hóbennan interesá meskla karpinté pasobra el a traha kaba, el a bibé. Ke men no mester formashon, esei no falta nos Willem, kompañero Wilson. Formashon riba tur nivel. Si no e ora ei awor aki si bo ta bon tur e puestonan. Mi tin problema grandi si ku lichaam, so mi lichaam si ta sera, pero ke mi a di territorio insular di Boneiru. Si bo mira tur e puestonan riba nivel poko hende lokal tin esei ta hopi. Tambe ta un realidat. Si si e ta anto mientras tanto kompañero Willem si nos wowonan no ke mira e realidat nos ta bebe por nada si por nada anto ora mi bisa yera ora un gota. Un lágrima nos ta leu fe paraíso. E union no mester kuminsá riba tur nivel, tin diálogo nashonal, pero mester bin un plan nashonal pa e próksimo trinta, sikuenta aña den un forma no ke men di mester tin un vishon a largo plaso den direkshon ei. Anto den e union tin ku hasié riba tur nivel. Esei ta bèrdat. Mi ta papia di kurason. Esei ta bèrdat. Formashon, Formashon ta un di e puntonan sigur. Awo, si, ke men di, Bueno Willem, ke men di anto Ender puntra mi kon mi kuminsá ku e lucha pa hustisia. Mi promé ku mi a nase, ya kaba Mi tata lucha pa hustisia pero den otro forma. Mi di ku nan den sea den mi lomba di mi tata of den su saki webunan. Asi un e dos. Pasobra sinkuenta i piko aña pasá mi bo mustra nan esaki José Valdelanda sin bai den detaye. José Valdelanda. Si, e ora ei bo sabi loke Valdelanda revolucionario? Awor mi ta bai bisa bo mi a kote lesa e pieza ku mi a kote aki dis pa nan komprende. Un kara mi tin na lucha hustisia, no dos kara. Konsistente. Lectura ki dan, ok. Aña pasá den e bar di Bárbara na Kòrsou m'a topa ku un otro persona interesante ku mi mester a entrevistá pa e resia. Esta Boy Antoine ta skibi esaki, no? Sí, sí, ta, ta, Ku su, su beinan tabata indiká ku tabata trata di un persona interesante, Vaderlander. Ta trata di Yuchi Gijsbertha, tata di Roger, eks sindikalista i polítiko di Paboso. E dos personanan aki, tata i yu, tin un, un kos komun. Esta ku nan tur dos tin problema grandi ku inhustisia. Nan ta dispuesto di hasi kiko ku ta pa bringa inhustisia kometé kontra di otro hende. E apel ku yama Roger, pues no a kai masha leu for dje palu ku yama Vaderlander. No tabata e promé bes ku mi a topa ku Vaderlander. Mi ta kòrda ku tempu ku abogado Bijkerk a drenta di su promé wèlga di hamber pa protestá kontra e maltrato i abuso ku tabata tuma lugá di parti polis kontra siudadanonan dje isla aki, Roger a trese su tata Boneiru pa sostené un akshon ku nan a tene den Parke Wilhelmina kaminda Pader Rudy Lampe tambe tabata presente. Vader Lander aki tambe a yega di protestá fuertemente kontra abuso polisial ku tabata tuma lugá den e segundo mitar di añanan sinkuenta na Boneiru. Esei ta tempu ku el a pone nan a bisa ku el a pone bòm, tòg? Den guardia di polis. Den guardia di polis. En todo caso e liña ta cu e lucha pa contra inhusticia. Esey esey ta e esencia. E por yama no si Willem, e por yama piloto, e por yama e nomber den caso aki. No ta relevante pa lokual bo bo para p'e. No ta relevante e nòmber, ta lokual bo ta para p'e ta relevante. Korekto. Si, oke. E akrado mi ta yega, Roger Esper e úniko, e nòmber ta pisa, ta pisa lokual bo ta para p'e. Korekto. Bo ta promove bende basá riba e chap di lucha. Mi no sa ta kende autor intelectual, pero en todo caso. Pero bo a laga mustra ku e chap di lucha su balor ta ta sintá den echosnan ku hende mester hasi. No solamente papia pero hasi. Si, tin hende tin hende ta kere den transformashon, tin hende ta kere den redenshon. Ami no ta kere den morto, mi ta kere den bida. Anto ora bo bisa kos asina aki, bo mester bo mester por motiv'é. Korekto. Tanto compañero di abo, e e compañero di Jadir, Jarit, Jarit. Jarit, amo pero grande amo. Pero anyway, tur otro ku ta skucha, nos tur hay un dia tabata ta e kaba riba e planeta aki. Anto ora mi bisa asina, mi tin ku motiv'é, tòg? Sí. Ok. Shon Ka ama mi mama. Si, Shon Ka, e yama Carmen, pero Shon Ka, pero mi nunca no sa Shon si, No, no, yo no. Shon Ka. Dame cariño. Carmen, si. Mi no ta kita Shon tampoco si. Mi, mi, mi ke lucha pa liberacion. Pero, Shon Ka mi ma, mi mama, si, 20 aña transforma. Barriga di tres kuater luna. E ta kana yongo ta esei aki broma bai bai un supermarket si anto bega bisa ey shonka bo tin barriga rondo nèsi mira pampun anto helpa ku bo anto kuantu kuantu luna e mucha tin den bo barriga e di kuater bea loke a ta geisha den su barriga bibu. Anto bisa kuete bon no no shonka pa ora e mucha bini na e mundo aki kaminda e mundo kaba Dios no folo pa e bira kos ta sirbi p'esei mi ta akinan ke men bibu transformashon awor mi ta diskuti ku ku otro ta mir'é p'esei mi no ta kere den morto Ya bo ta kere den bida den bida Bon awor den e kuadro di e lucha aki Catalina ta ta uno p'esei Bo ta, no ami so, abo tambe no haci wel, manera bo ta actua, sorry, pero un persona no haci wel, so bo tin open nivel, tur cu ta sigui e ley husticia a reencarna, sea den Ortiz, den Tula of den cualkier otro prome cu nos. No comprendo. Así mi ta mira. Era bon. Anto mi bisa bo, si otro ta mira otro, pero tur hende ku ta mira otro no kuestioná mi, pasobra mi ta papia ku prueba. No, ta adelante, mas ke kuestioná, pero esei ta nan asuntu. Sí, pero ora e, kla, awor. Bo tabata splika mi, pa di esaki tambe, bo a pone un konekshon segun mi ku ayera un kompañera di nos ku a bai, kaminda ku un a sosodé na un momento dado algu ku a impreshoná bo. Ta den e seccion aki bo ke papia esun di e cantica di Seatrai. Pa mi pa mi no bruma e cosa. No, mi ke pute riba e parti politico. Ah, e parti politico. Pasobra segun mi, mi a motiva suficientemente. Sindicalmente. Posibel, si, mi ta mi ta mi ta bolbe. Manera e propaganda bisa, Doctor Aziz e ta usando caha, e yama mi, prome consulta online gratis, e no mester manera, e ta tesondor, pa haya nadi, atencion. Pero locual mi ke consola cune, consola cune, ta cu pa mi cera. E parti Sindical. No di e chapi, si sindical, pero e chapi mi ta ser'é, como e ricibié, Si. Tur hende sa con a bay, ke mi a dado momento mi a sinti mi un tiki incomodo, mi a ba bin bek, den consulta mi yunan, mi tuma mi a dos carta mi a aprecié, mi a papia cu Tomas despues, cu tur ke mi a di, Tur cos ta clear. Tin un problema pasobra Skal por konta ku mi shen shen pasobra bou di literato di Papito Tomas bon trabou. Juist. Kasi mes mi keda e computador mi ta. Awo e ora ey Shelby bisa mi algo wowo pero mi sering wowo no Bo dico pensa bo No pensa no mi ta mira henter pena mi lanti Pa mi clausura e pida ey, anto mi ke demostra atrobe un otro inhusticia. So hopi hende a puntra mi con mi por drenta den palacio di Ecuador. Anto aynan mi ke mustra atrobe cu mi para pa husticia pa cu Boneiru. Si. Nos tabatin binti pais latinoamericano y Caribe den un congreso di telecomunicacion. Si. A yega un momento ku den e delegacionnan haltu. Kada un miembro di e di e pais ta bai palacio. Awe fe tempo e ora Aruba ku awe ta stasa aparte. Sí. Nan ta tres. Mi so di Boneiru. Nan tabata tres, Kòrsou ta sinku i di mes otronan pais independiente Tabata mas, si. Awor, ora yega momento den e delegashon, nan no sa nos sistema, nan a kere ku Kòrsou, ku Boneiru, tur ta Sint Maarten, tur ta. Ora mi, no, mi di no, mi bai pa protestá no. Bo bai pa Boneiru? Si, mi bai splika nan ku en bèrdat nos ta, Aruba ta stasa aparte, nos ta den un reino, anto nos sinku isla laman ta separá. Anto ainan. Mi a mi a bai a bai un di Kòrsou, un di Boneiru, un di Sint Maarten, South East Asia. Awor Palacio no tin hopi oficina. Anto ora ku mester a bai den palacio principal di presidente, esnan pa mi nan ta esnan grandi a bisa mi bini. Asina mi a drenta. El excelentísimo señor presidente del Ecuador, doctor Rodrigo Borja, en el momento en que recibía en el Palacio del Gobierno el secretario del Consejo Mundial de Trabajadores Postales y de Telecomunicaciones, señor Franz un nombre un poco muy sí, y el presidente de la CLTC, ah. señor compañero Pedro Miguel Rodríguez, quienes le extendieron una cordial invitación para instalar el noveno Congreso Latinoamericano de de de, de Congreso sí, de Latinoamérica de Sí, es más que suficiente. Sí, pero esencia de conta, como de vista social. Boneiru haña su sí, lugar. Sobra, nan ta, nan, e hefenan a kere ku Boneiru, Kòrsou, Saba, Statia i Sint Maarten tur. Ta un pais. Un, ke mi un territorio. Sí. Un territorio. Anto ora mi a splika nan, anto einan, einan mi a tambe hasi hustisia pa Sint Maarten i otronan, i Sint Maarten manda un asina. Korekto. Anto mi ta kere. De konta net ami nan a skohe pero esei ta hustisia punto. Ja. Awo, nos sigui? Si. No, ma ata e namo di ora, e nante ora. No, nos bai dos ora? Si. Awo, awo mi ke bin pa termina e parti ei einan, anto despues di esei pa mi bai e segundo fase, si, den kuadro di na memoria di Antonio Esso di Tula. Tur ka lucha, Tur. ka lucha kontra Si, di. anto compañero abo bai bira Setright toh? No, no, nos a bira aki nan. Setright ta bini? Si, si, no, nos a bini bai bira. Ah, ok, Si. mi ta bai mishon, pero a sali si den prensa ku bo ta obliga kuné. Obliga, si. Si, anto e tema, e tema Covid 19 mi no a bai. Pero Setright, si, ta patria. Milenga, Jefil, Chimba Ilha, a bida ainda, Patria, na Kòrsou, Rio di Plata ta legendario. Akinan, Anton Rey, legendario. Antonio ta legendario. Felipe Santiago. Otronan legendario. Son su ciego, como e? Nemencio. Nemencio, si. Legendario. Si, anto ora mi Agustin yega. Kroon. Legendario. Anto ora mi bai pa parti politico. Mi tin un conseho pa pa mi pueblo di Rincon. Correcto. Si, so mi tin cuatro yòn cu tres mama di Rincon anto den union. Pone palabra union atrobe. Si. Mi di mi a carga mi responsabilidad anto union. Si. Ok. Anto compañero cu bo permit mi no por haci otro cu set right. Pushi film mostra nena. Si, laga e laga e toke si. No se midieron. Ora mostra mostra nena. Ah, si, mira si. Si. Anto asina mi duna honor. No, set right. I tambe mi duna honor na caba, mi tin e chapi lucha. Si, si, correcto. Nan tur ta hunto. Bon, pero como no nos ta, Roger a pidi pa nos dal un pida di e cancion cu ta di Buchi, si. No, pidi no dal full, no, no. Ok, no, no cuminsa. Buchi, Buchi Fil y Mosanera. Si, set right. Cu ta toca pa mustra. Si, ante si no. Ok, laga e Como manera. Laga bin. Laga bin. soberbe. Nunca surdianan a tochisuela, pasuta di watapana ni carbachi. Turmainta ku katibu nan ta pasa, baja cabeza y quita nan sombre padoño. Buchifil cabezuno y orgulloso, saba y tras sin siquiera pira cara. Basutados a consumir dia, pero fil su lomba ancho aspantele y cordando riba fil su forza bruto, e la gruña come gente de su rabia. Tal que día mi carna turbo cara, bomba yendi a jure, ma fila ari, mira man y ranca un troncón de inju, un trayendi de kimondi nan lotopa. Dia fila gusta moza nena, e negrita di más fierra di que nepa, su curpa na lugar y wowo vivo, y nan dos a forma nan viva pa sempre. Pero son y bon makuta tin vista, hasta dia ribetushi moza nena, por ascupiden deseo y venganza, y nan dos a penson chaque pecativo. Detrás la guerrosa mondi grandi, son avisa bomba yendi y ore cansa. Bota abra que kusla y guatapana, si e baster wara wara lo come. Fila comienza con su machete, foi mainta sigui trate a tarde, sin comida, sin poca pa sucedo, mientras bomba su tato ta cinta mira. Ora scura drentatera fila para, un trayendi si mañana sigui rosa, bota loco bomba yendi a grité, hasta luna está saliendo, sigui tra. De mainta puchifila arranca rama, cap in froute la gemondi limpi limpi, bomba yendi a mire, troce curpa, calcula cuya importi forse bringa. Buchifil el agrite, bota turu, aguenta mi dia di butabu llora, awe lobo sinti mi carbachicana, y cu furia el ascupide en su cara. Bo por purba buchifil a contesté, mami man lo tabarrete de costoma, vini de renta si bota sin tibu machu, pa mi pati mula machi cabo curpa. Tanto brillo bomba yendio por aspera y di susto el acore plama paña, esconde curpa 8 días sin que sali, pecativo no quibre na filingrana. Tin manera di manse, tin manera, pa quibre son avisa bomba yendi, otro luna vida vende moza nena, anto filo lastra poca poude entera. Mientras filta corta palo den kunuku, nan amara moza nena den garoshi, vai vende con capitán di barquivela, ku asali palaman e mes a tardi. Ora fila cabetra den kunuku, y contento él la busca un sosiego, un viejita lavadera a conté, con e bomba su tato a Ibanena. Desgraciado, Buchi Fil a grita yora. Mi negrita, nan a horta pa kibra mi. I mes ora tur su forsa a para kaba. Di manera ku mucha por a dale. Na laria fila cana drenta mondi, mosa nena el a yora, fil ta muri. Fila caba mi negrita, fila caba, ma si bomba ke sutami, el a perde. E baranca den cabes dje ceru haltu, fila para wak laman i grita, Nena! Pa despues e tira curpa den abismo cu e nomber dje negrita na su boca. Den anochi tin spiritu riba e ceru, nan ta bisa ta un catibu cara tristu cu ta sclama segun bientu supla duru, Mosa nena, mosa nena, mosa nena! Mosa nena, mosa nena! Bon, esei tabata un rekuerdo di un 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 bisa un senario basta tristu kaminda un ta kanta Buchifil i Mosanena kaminda ku Buchifil ta sali na defensa atrobe di hustisia pa e Mosanena kaminda tabatin hopi abusu. I esei Roger keda ekspresá awe Basá den e espíritu di e lucha ku el a risibí su chapi di lucha, ke ker mir'é no solamente komo un símbolo di un pida palu, laga nos bis'é asina, pero ku tras di dje tin mas profundidat ku simplemente e trofeo, laga mi yam'é asina. Esei e ker a mustra, el a duna ku echosnan kon el a mir'é i kon e ta mira ku mester sigui dilanti pa awor aki bai dilanti den sindikalismo. Otro área kaminda ku ba funshoná tambe ta den polítika. Tambe ta parti di lucha di un komunidat pa mehoransa di un komunidat. Kon ayera nos a pèrdè un kompañé, of pèrdè, abo ta usa kompañero a transformá. Sí, a transformá ayera, pero tambe ku tabata den e mesun liña di pensamentu di lucha pa esunnan ku ta ménos pudiente, esunnan ku tin mas mester den nos komunidat. Hopi bia e tin bia no ta mir'é. Nan no ta ni komprondé, pasobra nan ta kustumá di mira hendenan buska nan propio interes so i ménos interes di otro. Pero esei ta nifiká ku abo no a kontribuí den e lucha tambe. I riba esei tambe naturalmente bo ta tin bo, nan yam'é bo méritonan ku bo ta tin i ku a haña su rekonosimentu, periodistanan ka skibi riba bo manera di aktua den Eilandstraat. Forma ku abo a entregá bo i bo ora bo no ta di akuerdo ku e rumbo ku a tuma pa tuma bo retiro for di Eilandstraat entregá bo asiento masha poko hende ta hasi esei pero en fin tambe ta parti di bo bida komo bo komo ta mira esei pa futuro nos wak futuro bo mira bo bisa awor bo ke wak bo ke bai den tur CV bo ke wak dilanti No no si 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 klaro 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 e punto ta Ku tin dos tipo di lucha. Tin lucha pa poder i tin lucha pa hustisia. Anto e diferensia di nan dos ta ku, sorry pasobra e emoshon di Busheville. No entende, si no mire, e mester sali. Anyway, tin dos tipo di lucha. Tin lucha pa poder i tin lucha pa hustisia. Anto e diferensia ta atrobe mi ta respetá tur ser ku a skohe pa lucha pa poder, na nan derecho, ami si a skohe pa lucha pa hustisia. Si, esei tambe ta pidi. Respetá esei den forma ku mi ta aplik'é limpi ku mi ta mi konsenshi. Esunnan ku a skohe pa lucha pa poder, nan lo tin hopi gloria, plaser a korto, medio plaso, pero nan final lo ta tristu, lei kalma. Na otro banda, Esunnan ku a lucha pa hustisia, komo e gobierno, abo mes tene bo ta bezig kuné, hopi doló. Hopi tristesa. Hopi sacrificio. Mi ta goza bo ora bo ta graba sa obes mi ta profundo. Ta serio den trabou, ora mi ta traha si mi ta pomodó, den trabou mi ta serio, den lucha nan mi ta serio. Pero na final, esei ta e mihó eskoho. Pero ora ei bo ta den reino di Kreador di universo, meskos ku e otronan. A lucha dilanti. Sí, pasobra esei ta e mihó eskoho, pero bo mester sa si kiko e ta nifiká, no? E ta nifiká sakrifisio. Dolor, enemigo, envidia, tur sort di kos. E ta mihó eskoho. Pero bo ta na pas ku bo konsensia. Esei ta e konta. Awor mi ta bin pas. Nos ta miembro di abosto. Sí. Awor atrobe un ta bai pa e nomber abosto dos asiento. Sí. Mi ta bula esun di mi tabata presidente tambe di Comision pa Husticia den prome welga mi bisa bay kier ocho shen hende riba pia. E tempu ei mi ta kere ku mi ta laga esei para ora aki pa mi yega kaminda su ora ta bai laga nos pero papiando konsenshi awor mi ta bisa esaki nan kompañero Willem esei bira kòrtiku asin so pa nan sa pasobra mi bin riba esun di Roosje Fe Cristian pa e tambe ta foto. Ah, esaki ta un, un, un Sí, sí, un realidad que ta skibi su, su, su redaccion, e ta skibi. No, no, pero bo, bo le se full, no, pero a trobe, sí. No, no, bisa mi ta bisa que ta duna reconocimiento na bo como un, no, no como bo amigo. No, al contrario, al contrario, oponente el a bisa un verdad. Sí, correcto, ta explica loke con el a mira es e parte. El a bisa un verdad, abo pensé cortico, el a bisa un verdad. Abo pensé, mesco cu Setright, el a bisa un verdad. Mi no por haci otro, anto mi ke bolesé laga e cortico. Tur hende cu ta interesa den un copia esaki no ta bien, pasobra e mucho largo, pa boki pa radio. Sí, pero loke ta skibi ta Roger Gilbert ta e unico miembro di Conseho Insular cu haci su trabou e aña aki debidamente. Anto e ta sigui splika e ora e forma ku e miembro a funshoná pa basta ka tempu kaba ta den posishon di full time nan no tin mester di bai na ofisina mas. Pero e ta bisa nos ke referí na e forma ku Gijsbertha ta kana den pueblo ora ku e tabata den oposishon. E ora ku e ta forma parti di gobernashon a sigui riba e mesun pia, esta di pone su orea i wowonan realmente na loke pueblo ta bisa i hasi. Dus eigenlijk un politico cu ta keda cu e relacion semper cu e pueblo cu a vota p'e. To, obviously no ta mi amigo, el a scribi hopi malo di mi tambe como tal, pero e ber malo fe nunca por gana buena fe. Ta p'esey mi a asina mi a dereda, mi a bisa, pero e parti tur cos a cuminsa na bon. Ah, pero él también ta dice que... No, ese ese ta ami a scribi. Ok. Ese ta obri. Pero ami a scribi en realidad Sí. di mi trabou. Correcto. O nos ta nueve miembro. Lek ma Roger Berg, e llama Juan Pedro, e no bai nomber. E único miembro di Consejo Insular ku e aña aki a hasi su trabou debidamente. Awo nos ta nueve. Laga ten nan. Awo no bai nomber no, ta bai den trabou nos ta serio. Sí. Bo ta wòrdu pagá, ta p'esei awor aki, pero tin hopi, na kòrtiku mi ta desviá, hopi trabadó den gobièrnu bon, pero tin hopi tambe ta wòrdu pagá pa hasi nan trabou. Ya. Sta, shon, anyway. Pero ta bèrdat tambe, ta realidat. Sí, ta bèrdat, sí. Pero awor ami a bota asina aki, nos amigu sí, el a risibi hopi malu di mi tambe, pero ta su asuntu. Ami ta bida ainda. E tambe ta bida, pero mi solo ta, pero el tambe ta transforma. Pero tur kos, tur kos ku a kuminsá na bon, si na kaminda e no ta funshoná, semper terminé den harmonia i na pas. Anto mira e paloma ku ta hiba e flor. Sí, riba e flor, sí, oye, ya. Ah, ta bèrdat. Awo, awo, pa mi sigui, e ori. Ori nos Willem, Willem, Willem. Ayer nos a hiba nos ex colega su ultimo lugar, si, como tal. Awo, a kote pa bo e parti ei, ku mi a skibi, mi a. Pa mi no pone na penning. Si, e pidi pa mi por yega, mi yega. Autor intelektual di e salida di Roosje Vink for di frakshon di Partido Demokrat i bira independiente tabata Roger Gijsbertha, miembro di Konseho Insular Papa Boso. Despues di tempu, Demokrat, usando preshon tambe di famia Christian, a pone ku Roosje a tuma su retiro for di Konseho Insular di manera ku Demokrat por a disponé di asiento aki. Alonso ka esei nan. Ya. Autor intelektual, di kua nos nos ta miembro, toch? Si. Ok. Kada bes ku nos presentá, i bo a bisa kos tambe rato kaba, mi ta mi ta ripitié, kada bes den Konseho Insular ku nos a presentá un moshon na fabor lokual ku nos ta para p'e, dor ku e sostené e gobièrnu e ta haña kontra di su boluntat ta vota kontra. Ando seis bia mi di mi bai tin pas ku su konsenshi. A un ta papia nomber, pero un hende por vota kontra di su boluntat i kos ta bon no. Un ta bai pa tuma gobierno. Pasobra un ta den niun sentido den momento ei pa tuma gobierno. Por tuma gobierno si, ora ku tin ora ku tin base internashonal ta peligro, ora si. Anto ora ta bai di sinku minüt. Bo oyente lia? Bo sa tum'é? Oyente bo ta lia. Ya, bon tardi nochi, bon tardi Roger, aki ta papia Alfred. Na prome lugar Roger, masha pabien ku bo nominashon pa e premio di Skal. I mi kier hasi un pregunta. Kon Roger ta mira E sindikalismo di awor, esun ku tempu ku Roger ta den sindikato i kiko Roger ta kere ku mester hasi pa ku e hendenan por bèk yega bèk manera Roger ta bisa ku si bo a krese, si òf nò? Danki. Danki, Alfred. Esei ta un pregunta bálido. Asina mi gusta pregunta. I asina nos ta bai dilanti. Tempu mi tempu tabatin union. Pero hopi bia tin tambe hende ku ta filtra posishon di poder ku desvia. Pero e tempu ei, nos tempu ta di union, ok. Pero awor aki manera ku ultimo dianan atras a tuma luga, mi ke bisa den publiko ta konosí den prensa, esei si e ta molestia mi. Sí, paso asina nos I pa bisa nan mester reunifiká bèk ku. Sí, pa bisa anto ora e bisa bo bai dilanti asina ta, bon asina ta. Oyente bo ta liña. Sí, bon tarde, noche. Roger, bon tarde. Un pabien, Roger, de bo reconocimento. Masha, masha pabien. Mi ta kere ke nos no tin ke laga pe hende bai den mundo aki pa reconoce su talentonan. Anto un pabien pa bo. Anto un cosa si. Mi ke bisa bo ke un pais ke ta lubida su historia no tin derecho de existencia. Dikon mi ta bisa esaki? Porque ora ke aña ochenta ke no tenia casi ningun mano de obra pa lanta loke ta Boneiru awe y su estructura y su economia tabata emigrante. Anto esai nos tin ke valorele y fortalecele. Y siempre mi ta bisa, Roger, Si nos no ke un inmigrante, lag'é en su kaminda donde nan ta i bis'é no bin, pero no despues ke e bin akinan, anto ora einan nan ke us'ele i sak'ele. Pa mi esei no ta aceptable. I otra cosa ke mi ta bisa tambe, koida bon, e ultimo tempo aki a wordo perde mas de 500 cupo de trabaho, inclusive bo fe. Awor, bisame culpa de ken nan ta. Bon, masha danki. Hopi bon. Danki amigo Rafael. Rafael Santana. Mi tin bo number, bo tin mi number. Nos ta komuniká. Punto ta, jamas i nunka yun hende por ta kontra di tradó. E por ta imigrante òf no imigrante, einan mi ta sostené Rafael Santana, nos ta papia di tradó. Solamente kon por hasi nan miembro. Pa yuda nan di nan derecho. Sí, pasobra tin hopi abuso Sí, ke e por ta dominicano, peruano, chines, no importa, trahadó. E parti ei no ta. Di diskushon. Mi ta di akuerdo ku Rafael Santana i tur otro ku ta pensa kontrario, ku nan ta kontra di imigrante, ta robes, kla. Korekto. Oyente bo ta lia. Aha, bon tardi shonnan, kon ta bai Roger? Bon tardi. Mi ta, di mi parti mi ke desea bo tur kos bon pabien ku bo rekonosementu. Nta tur dia nos ta haña rekonosementu. Mi ta kontento ku nan a rekonosé bo ku e chapi di lucha. Ami si no a lubidá bo, nos a biba den bario Trai Montaña. Tur ora ku mi lanta, ku mi habri mi kranchi, e basha poko ami ta bisa danki na Dios, danki na Roger. Tur kos bon Roy, tur kos bon. Danki Uchi. Ah, danki of danki mi ke mendi, mi ta aprecia danki nos yama na creador di universo, nos sa ke nos significa pa otro, anto e ora e mi ta perde contacto. Compañero Rogers, nos ta yegando. Ah, mi si mi Bisa, pero significa cu nos lo no por bini bek. No, mi mi cabo bisa tu cosa. Cuando tu paga pa bai un hora mas. Pero ah, Bo último mensaje na su na tu escuchaba. Ah, no me Nos ta bin bek, nos ta bin bek, volve pa. Ora bo e dami podemos Esaki ta un un recuerdo cu tin hopi balor pa Roger. E ta un águila. E ta un oloshi, oloshi si bisti ku minta kara mas. No, no. Anto loke ta skibi riba dje ta Friends are forever. Amigunan semper ta keda pa semper. Kon tal, mester ami ta bisa semper, amigu mester keda basta bo konservá amistat. Meskos bo kria un mata, kuida un mata, kuida amistat tambe. Pero bo ultimo. Si, ta den kuadro di esei. Ku otro ta tin intriga, si, filtra pa a den nos su malesa, si, pa bai ku su asiento, a difikador tambe ku a transforma, a para, la mi keda einan, anto e ta nami e balor, kla, esei ta friends are forever. Un kara mi tin, mi ta traidor. Danki. Danki. Y e yamada na Roger ta pa trobe union, busca union. Si tin cos cu a bay robes, cabe na den armonia, pero sigui den union pasobra e meta ta mucho mas grandi cu e interesnan personal cu por ta stroba un of otro caminda. Shownan, laga nos bisa danki cu a scucha nos, danki cu a yama. Te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.